Assalamualaikum, dunsanak sadonyo, basuo lagi di channel ambo. Hari ko tanggal 3 Maret, kurang lebih seminggu lagi menjelang bulan Ramadan di tahun 2024 ini. Dan ini ambo juga belum tahu ya, apa ini hari terakhir, apa, lomba alang-alang merebutkan hadiah kulkas, apa keluar hari ini hadiahnya ya. Jadi, kita langsung aja ke TKP. Ya, sanak, ikuti terus video ambo ya. Manang di lalang baru, asuah-asuah bawa ka kida, Mak. Alah panek-panek mani lalang, lalang baru manggaduah, rancak dibawa ka kida. Ye, tajunguih sinan. Dah, bawa lah ka kida ka dah. Nan padi samo manjago kito, Mak. Jan balari di padi, Mak. Jan mainjak batang padi, Mak. Manang jan diolo-olo. Ayo, samo. Jan diolo, manang. Samo-samo manjago kito, Mak. Samo-samo manjago. Ayo, tali lasam. Ayo, mana maju kepada kami sadonyo. Lalang di kabupaten tibo di batu. Nan panjang buku, nan tibo di batu, dari Tuna Kabupaten. Tanang jan dulu, tanang jan sampai dulu, tanang. Jan dulu, tanang. Hati-hati, dah panjang hati, hati-hati. Bako balakoi, diagiah sio-sio. Diagiah ka balakang. Ayo, pado anak kamanakan kami tu. Tolong, tolong di sini. Kecek anak-anak teh manang jan dielo. Baru tujuah. Alah, anak ka dipimpin biko yo nan panjang, nan tibo di bateh. Walaupun sakalompok di sabida, tapi indak ado tim. Tadi piliah jalan, wakatu pukul 4.05, masih ado duo limo lai, diagiah sio-sio, tolong tampuah manampuah. 18, wakatu tingga. Masih ado wakatu 18 lai. Jadi. Ayo, Mando Merah Bagerai. Ayo, nan mandapek surang sapuik, jantan sarugo panitia. Ayo, urang ni manunggu. Mando Merah Bagerai. Ayo, mandapek surang sapuik, jantan sarugo panitia. Yo, sanak, ini hari dah makin mendung sini. Dan ini, tapi lain-lain baru naik lagi. Di situ dah mulai hujan ladang laweh. Tapi yuk kita lihat lagi. Ini ambo baru habis sholat di masjid. Yuk kita balik lagi ke sana. Ah, ka YouTube lah, Pak. Yo. Ko hari ko terakhir ah? Mungkin hari Kamis ka pulang ya. Oh, Kamis ka pulang. Kulkas alun lapeh. Alun lah ya. Jadi, biko kada anu, kalau anu, biko lapeh kulkas dulu. Oh, sip. Kamis. Ampek ulang di kulkas, ampek kito katahui, ampek ka sasadonyo. Hari Kamis kito ulang baliak, ampek hari kulkas. Hari Kamis. Bak, bak. Awak sapakai awak samua gitu ah. Isuak kito jadi duo. Apo, Ko? Bintang Ame? Yo. Eh, mantap. Ha. Siap dia, dia. Oh, bamalam ni memang ya. Bisuak bagi kita dia. Ah, bisuak ni kata kawan-kawan ni kamu ada, ada, ada. Ah, bisuak. Jadi, nama panitia siap menanti. Ah, siap tu. Ah, cepat, cepat, cepat. Pagi ni, pagi ni, ya. Ini rancak. Sasahan lumayan. Sasahan, sasahan. Ah, mulai dulu. Ini, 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 ini.